Jæja, hjá mér Ingvar, þjálfari Hauka, sigur hérna í Stykkishólmi í kvöld, hver eru þín viðbrögð? Bara gríðarlega sáttur, við hérna spiluðum mjög illa fannst mér í fyrri hálfleik. Vorum slakar varnarlega og hérna, þær gáðu til að gera það sem þær vildu. Við áttum miklu möguleikum að stoppa hérna Ameríkanin hjá sjöndu og Eva var að fá galopn að þrista ítreka og þær voru búin að skora fleiri stig heldur en við allan fyrri hálfleikinn, bara þær tvær. Það tók mikið að sókna frókustum, en ég er bara gríðarlega sáttur hvernig við komum tilbaka. Hvað breyttist síðan í fjórða leikhluta? Var það eitthvað sem að einhver áherslu breyting eða? Nei, kannski ekki. Við svona fórum að framkvæma betur það sem við ætluðum okkur að gera. Nú, mér fannst að breyta svona miðjan þriðja. Nú komum við þetta niður í hvað eitt stig fyrir fjórða leikhlutan og tókum svona momentið með okkur í hérna, leikhlutaskiptin og komum bara mjög öflugar inn í fjórða leikhlutan líka. Það var fyrst og fremst. Við vorum að ná að halda sjöntu aðeins frá körfunni, loka á skotin hjá Evu og hérna frákastaboltanum bara töluvert betur. Hvað er svo framundan hjá ykkur? Við eigum Val í næstu umferð, okkar heimavelli og hérna, það verður hörkuleikur. Kæra þakkir, gangi ykkur vel. Takk.